Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taramna ongcheri ngasi sumahau sangom Ojagi Lamhenbi nimfu doi shuba tangkak amo buduna lakjari mayam punna taminarasi laijado yam kina mastu lawaduna hoi damja okay wai se hairaga punsibado makha taramda gari do yam thuna start tawraga thauduna chatkhri laijade punsibagi mastu da yengnaga machina tablop sholi kwari ba mina shora chatpasidabo akhoi lemstana asukam hamblata I hegalushibo mangi shibo aina mita maskara sangbagi hauji khobo sauri jalo natragana phone ka kanu adudagi nupagi khonjal ta halakanu haisinadi moi nungsinamagi khamanbi ka haidor mandaw shiba as kangjalak jadida khoi isi ordine ayanga ojari aisini wachinu murum sonduna laijado nukminami chaknangle asomdana punsibado magi angangdo khambalingai punging haudri pung ayoduna leiramle school bell tagadaba minute kun khakta ngairanga leirambaduna garido sumangda khanglamlaga yam thuna imung changnakduna chakhumda hathu atu changnakle ima ai chakamda jaroi matam samta yadri thawaga shana hangado chak jaranga leirambani mamairu shat yengkhalakle punsibana kuiraklibado samkaklakpagi malubani adugo samkaklaktrabaduna lakbaduna sananga thabagado ingangak ningnarduna haima samkaklaktraba nangba punsibado laijena somda wari sanaribado thawai lupsina taraga lakhibana samkakpagi wafamdo kauthoklore thawana hairaga hojiktada ningsinglakli masari ipapa khatna makhutana lukhamduda haifet nanaduna ima samkakpamdo mi mani ngairaga lehabududa ai ngaingamdadana kaktubidum halabani shanaga thabaga so punsibana haido lana lawdi asengba oiraboi maningli sanahaldo develop hairakli ayuk oibasira tawinine pungsu thengnamani law chak chathor law baba chak charage ai loishilogege thengkhrani asi hairaga punsibado yam thuna mamai du leithoglaga chatkhre thabasu phuk hawgalaga khonjalu kantak hairakli punsiba chak sikhar charaga chatlune nangbo nangnine imam ai halaga win charage punsiba su chana sum khomlamme yam thuna mathakta karaktuna pocket ta yawrba phone do law thadoklaga table mathaktuda thamnaga lainjigi khonjal du tana hobe firol du loishili thori tu sele nupagi khonjal manba matawagum tawududa prapap changselaknaga munna muktai laijana nokpagi khonjal tarakpaduda punsibado sorama sang hondoklaga makhutuna makhwangda du melaga masimasu itha thajadana phajana otlehe tumina senabada yarakdradi aigi mhandu kangladi o khongna kapkani khangdri pungdo muk yengli minute manga khakta ngairanga leirambadudha nakongda mukta earpiece sizinadaba punsibado ngasidi mon makhada leiba rendergi earpiece to thilladuna firolda satchaloshilanka school da chatkhre asomdana nandoga lembiga so melei hoida chatnaba kanna losheli lingjal so hospital chatnaba mamagi manaktuda hathuado changselakli ima ai thegase manam amnam biro lembi so prap changselaknaga machabu manam nambireduna chocho aikhushune nanam maying lukhige punsibana lingjal khanganganu haibaduda leisemba so lingjal da haidokde aduna lingjal so punsiba galai jagagi wari si khangdribani mamagi wadu dabada lingjal so yam haraungna ima ngasi chalise lohongbagi matam lepnabra lembi su phamong mathakta leiriba phido lokhalaga mingsal mamangda changsaladuna inna lohongbagi wadu madi hainarakiroida sakang makhangna haiduni ngasi khoi chatluragane matungda mo nangda jawga nupiduga masakhang handoribani ima ekhoida jawna buyaragadane mana yadena sumlai thukpu yaribro lembina khumbanang dringai nandona thongjal mayadagi khomlakpani lembiga lingjalgadu khangyengne nando surumduda prap changselaklaga makha tarakle mana yaroi haina ekhoina kiringaida ekhoise invitation ba phangdana sikhidro masaga janaba thabak tawna bhaibaso yadrabanina chahi matangdu yenglaga nupi thijimi badabani lingjal soyam kina chahi matang bodi oiba aduda baba
ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯆꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯈꯣꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯟꯗꯣꯗꯣ ꯁꯧꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯅꯪꯗ ꯆꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯅꯗꯦ ꯌꯥꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯔꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯖꯔꯛꯁꯅꯤ. ꯈꯪꯗꯦ ꯕꯕꯥ. ꯏꯅꯝꯃꯗꯣ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯐꯖꯍꯟꯁꯦ. ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯉꯦ. ꯊꯣꯛꯑꯒꯦ. ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯗꯣ ꯋꯥꯇꯩ ꯃꯈꯥ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯔꯝꯗꯅ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯟꯗꯣꯁꯨ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯤ. ꯏꯆꯟ, ꯃꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯒꯅꯦ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤꯀꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ ꯁꯣꯔ ꯃꯁꯥꯡ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯒꯨꯝꯗꯅ ꯃꯣꯏꯕ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯣꯄꯦꯠꯇꯨꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯣꯞ ꯆꯣꯞꯅꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯟꯗꯣꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯃꯥ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯤꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯔꯅꯨ. ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒꯦ. ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯏꯕ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯁꯥꯂꯥꯟ ꯁꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯅꯤ. ꯅꯟꯗꯣꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯃꯥ. ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗ. ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯅꯟꯗꯣꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯠꯈꯤ. ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯏ ꯄꯦꯝꯃ ꯁꯧꯒꯟꯈꯤꯕꯁꯤꯅ. ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ. ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯐꯖꯅ ꯅꯦꯅꯥ ꯇꯥꯅꯅꯦ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯆꯞ ꯍꯦꯡ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯣ. ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯦꯂꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯌꯥꯔꯄꯤꯁꯇꯨ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯗꯨꯃꯗꯤ ꯇꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯖꯤꯑꯣ ꯁꯤꯝ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯡ 2 ꯐꯥꯕꯒ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯀꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯣꯀꯦꯠ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯨꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯒ ꯀꯣꯜ ꯁꯠ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯣꯀꯦꯠꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨꯃꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯍꯧꯗꯕꯒ ꯃꯩꯁꯨ 30% ꯈꯛ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯩ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯄꯨꯛꯇ ꯌꯦꯞꯂꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ. ꯄꯨꯡ 4 ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨꯃꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯣꯞ ꯇꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯍꯥꯞꯀꯤ ꯕꯦꯜ ꯈꯤꯡꯂꯛꯄꯒ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯗ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ. ꯀꯣꯜ ꯀꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗ ꯈꯪꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯈꯪꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯤ. ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯀꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯕ ꯈꯪꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠꯀꯗꯨ ꯉꯥꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯕꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯁꯦꯂꯩ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯅꯥꯀꯟ ꯑꯃꯗ ꯊꯩꯖꯤꯜꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯈꯥꯝꯂꯤ. ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯥꯏꯖꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦ ꯈꯟ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ. ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯒꯗꯤ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯤ. ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯥꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯤ ꯃꯈꯩꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯍꯥꯏꯔꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯅꯈꯤ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯨꯛꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ. ꯄꯨꯡꯈꯥꯏꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯂꯝꯒꯦ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯟꯖꯨ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯨꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯈꯔꯒ ꯂꯥꯏꯖ ꯍꯣꯏꯒ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯐꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯂꯤ. ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯒꯨꯝ. ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ ꯉꯥꯡꯁꯪ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯧꯅ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯇꯧꯔꯝꯂꯗꯨꯅ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯄꯤꯗꯇ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯣꯔꯐꯨ ꯐꯦꯡꯂꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯃꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅ ꯃꯆꯤꯟꯅ ꯇꯞꯂꯞ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ. ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯍꯥꯞ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯈꯩ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯆꯪꯅꯔꯝꯂꯤ. ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯒꯣꯡ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯩ. ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯣꯏꯅꯣ? ꯆꯥ ꯅꯨꯡ ꯊꯛꯄꯒ ꯌꯥꯎꯕꯝꯇ ꯎꯗꯦꯅ. ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯁꯛꯐꯝꯗꯨ ꯁꯨꯛꯍꯣꯡ ꯍꯣꯡꯗꯕꯤ ꯁꯨꯝ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯣꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯈꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯔꯟꯕꯤꯔꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯅ? ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯕꯅꯤꯅꯦ.
ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯋꯥꯡꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯗꯨꯃꯁꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯃꯁꯨ ꯄꯔꯥ ꯇꯥꯛꯇꯕꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯍꯪꯂꯒ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯌꯥꯎꯕꯗꯣ ꯄꯪꯐꯨꯗ ꯐꯨꯊꯔꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯅ ꯄꯦꯔꯦꯠ 2 ꯂꯧꯔꯝꯂꯒ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯊꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗꯣ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯣꯐ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯇꯥꯏꯄꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯝ ꯊꯥꯏꯔꯛꯑꯅꯨ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨ ꯊꯥꯔꯝꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯇꯨꯝꯊꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯨꯠꯅꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯊꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯞꯇꯤꯡꯅ ꯄꯥꯡꯂꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡ ꯂꯩꯔꯝꯕꯒ ꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯨꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯩꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕꯒꯤ ꯅꯃꯥꯗ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯔꯪ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯛꯂꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯇꯦꯟꯁꯟ ꯋꯥꯡꯕꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯃꯔꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕꯒꯤ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯒ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯗꯨꯗꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯧꯗꯕ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯎꯅꯕ ꯆꯠꯄꯒꯤꯅꯤꯗꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯣꯟ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯨ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯎꯕꯗ ꯇꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯣ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯃꯊꯪ ꯊꯥꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯊꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯞꯅ ꯇꯨꯝꯊꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯒꯦꯂꯔꯤꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯒ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯄ ꯐꯣꯇꯣ 2 ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯨm ꯇꯧꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯌꯥꯒꯗꯨ ꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯩ ꯐꯖꯅ ꯋꯥꯍꯜꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯊꯝꯕ ꯈꯪꯖꯗꯕꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯝꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯣꯐ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯐ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯁꯨ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯔ ꯑꯃ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯊꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯠꯀꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯅꯒ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯒ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯔꯨꯝꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯐꯝꯂꯤꯉꯩ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯠ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯣꯐ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯄꯤꯔꯤ ꯇꯧꯔꯗꯨꯅ ꯑꯌꯥ ꯑꯣꯐ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎꯔꯦꯗꯅ ꯑꯟꯖꯨꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯖ ꯇꯧꯔꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ ꯅꯪ ꯆꯥꯔꯖꯔ ꯊꯤꯟꯐꯝꯗꯣ ꯆꯠꯅꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯖ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯅꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯤꯅꯥꯗꯣ ꯂꯥꯏꯖꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯁ ꯃꯁꯤ ꯆꯔꯣꯏꯁꯦ ꯑꯦꯗꯒꯤ ꯖꯤ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯕ ꯂꯥꯏꯖꯗꯣ ꯂꯤꯅꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝꯗꯨꯗ ꯈꯪꯌꯦꯟꯒ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯀꯔꯟ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯄꯨꯡ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯡ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯤꯅꯥꯁꯨ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯁꯠꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯡ ꯌꯦꯡꯂꯤ 3:30 ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯁꯇꯥꯟꯗꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯟꯖꯨꯒ ꯂꯤꯅꯥꯒꯗꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯐꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯀꯅꯨ ꯁꯥꯔ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯥꯔ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯣꯛꯎꯔꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯀꯞꯄ ꯁꯣꯏꯗꯦ ꯑꯟꯖꯨꯗꯨ ꯁꯧꯔꯞꯅ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯦꯡꯉꯦꯕ ꯑꯟꯖꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯟꯖꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯀꯥꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯠꯄꯒꯤꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯗꯤꯚꯣꯔꯁꯇ ꯌꯥꯎꯔꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ
Ritagi wadu tabada laijado marai matonu chiklaga machinu sugalakli. Laijana chatke haibaduda Anjudo sauri banina laijada wahai mata hairamdabi kok hawalaga laijagi phone pairaga gam chatkri. Anjugi mataududa Linaso laijada onsilakli. Kwaksa saukre charoi. Nang siriba nahan astilak pasunate surasiri gyantana yarga halodana. Aisu chatninglini. Anjuda nungaru khanbagi tumina laini. Anjudo machinu pomthokladuna sambanabe. Ahido Linado khanglawa lawkhalakli. Yare makhadarano. Nang somda khalagi yengmani. Moigi leisabi yam yawbusu nate thabak mayam sa lairi. Anjugi mamanabi ne laaga asuk yama thabak mayam sa hundoklamnaga chakhrade Anjuna nungaigadro nakoktumda thadaw. Linana haidu masutrumi leisabi yamdi. Yumdana punsibuna tawramgadabadu khallaga amuksu pakhali. Maraktuda tawfam khangdre laijidu tumina laikri. Ngayaktang laibaga Anjudo polythene amada 10 packet khara hapladuna yam sawna changlakli. Laijigi mamangduda chaplibladuna. Ngayam chatling haiba natro chalula. Laijado khangpre khangi. Mamitu Anjuda yengkhalakli. Anjuda yam sawna leirambaduda amuksu nungairakdri. Lina sa chatkinu haibago laijigi phaiganduda khujina kanna saglakli. Anjuso amukka hairakli. Law haibane chalula. Laija Anjugi khutuda phaduna ngahak legigi koinu nang tala isbo kwa amube haujikti chatki hai ki daine kaidabai lakpirino chalo cho kaidabagi hauji chatoina ne he chatpa yakire ko ani indona yenari ngai Anjugi mama Rita na changnaktuna amuk sahairakpani laija su khangpre khangi Rita na haijilakpaduda nangmi tawarduna khonakli chatloi ma phagi sum tongna bani aduni horen numidang ne chaka charaga thindori bani Numidang hairakpaduda laijado handakti khamna khedri tanjaduda lekaigi leisabi mu changlakduna Anjo bamona got mayam ma puthore phengro selao Anjudo mama idu lai thoraklaga nupiduda yengladuna hoije phengro se thoragi Ritana kainu ne he noina tumin lainari dubo lonaga chatkiba yaroi ko asi mayam seloiraga numidangi dibosagine amuk langdori bani Jojo na piga hongdokdaga konda phengro leisabisu amta leite icha khaina hotnabada kana hotnani Anjuno khakte phengladine amta yarre toni hoisu kawraga phengminaw wahi saharamlaga Rita du thokri Anjudo laijada phet torumlaga Lina da onsinna Lina ane hongdokera laijado Anjudo yengladuna kwa amube namai kaini na aigisu puthoro phanekto hongdoke Nangbo chatlagi am haidaine haujikta chatlaroi haidude ani induna yenarakpaduda Lina na mu themjilakli os amuk yenara lernu ko chasila nasaksingdo amta yingde ahumdu ngangna phanek hongdoklaga thangal de kon phengba chatkri asomda supun sibadu wakal khana tumthokri numita salakpadu waiduda thawadu praprak changsilakdaga punsibagi masanomladuna punsiba Hey, Punsiba, tamran hey. Punsiba so, mamitu kang pang thorakli. Ima. Nang bugay tawagin hey. Napina ro song dokte, nasano ngay tabro. Punsiba do tap na hagalakladuna, pamong mayay do tapamnaga. Kasum taw di day ma. Ay nga po tagin tingtok ko ni. Tumnagalay rami. Ihe. Ay, kasaya mo hawdok po karak lama ba ni. Nang nanungay ni tumjaba do da. Nadaw na hongdok birano ngahik tumjarasano haibaduda hongdok lamdrabani punsibado kaduda haifeding laduna Rambir hala amabo ima hala ame boarding yan sang layrunina hawdok chatkibada ngairi punsibado mamaiduda makut aniduna nantharduna Oh aidi phajana tumuredana hawgal napigado hongdok lagane chak chathorolo ngasai su chakide lamamani soidana Punsibado yang hadana Ima numidadori Haujika saluradi numidang jabam yar Aduna numidang oina chargi ima Hoini adu sutrumini Nati nangbu chak lamdabro Chak jar haragana jalo laura Yarni dema Ay kemda chanindri Buksai itanda thangali Chak oina horen ngalap chargi Hoi pare adudi Ima chak thungna batawragi go Wahi sa haram naga thaba su thokri Punsiba so seliba pirol to the yingladuna, but in a develop surely.
Yenau macha manau ai se otpada chak chaning bagam da phaude tension bu wangladi bukasi thalaga lei bajani